Le jour commençait à plier bagages, tirant derrière lui un ciel rosé, comme un drap qu'on secoue. Les derniers rayons du soleil filtraient à travers les branches, s'attardant sur des feuilles comme des caresses lentes et fulgurantes. Nathanaël prit un petit chemin de terre, presque invisible, dissimulé sous les pins. Elle connaissait cet endroit, un recoin oublié du monde, une poche de silence, cousue dans la forêt. « On va s'arrêter ici pour la nuit », dit-elle d'une voix douce. « Rien que pour la nuit. » Le garçon acquiesça sans parler. Il regardait les arbres défiler, comme s'il les reconnaissait, eux aussi. La maisonnette apparut au bout du sentier, nichée entre deux collines silencieuses. Petite, un peu penchée, couverte de mousse sur le toit. On aurait cru qu'elle s'excusait d'exister. Mais ses volets bleus tenaient encore bon, et une corde à linge tendue entre deux troncs dansait, doucement sous la brise. Elle avait la douceur d'un secret bien gardé. Ils descendirent de la voiture, et Nathanaël sortit du coffre un sac, usé, mais lourd de souvenirs. Les affaires les plus importantes, celles qu'elle avait emportées en fuyant. Pas beaucoup, juste l'essentiel. Une photo, un carnet, une boîte en métal cabossée, et ce pull qu'elle portait dans les moments où elle avait besoin de se sentir invisible. Ils entrèrent. L'intérieur était simple. Un poêle en fonte au centre de la pièce, 2 fauteuils recouverts d'un plaid, une étagère penchée, pleine de livres, et un lit, dans l'alcôve, pas très large, mais avec des draps qui sentaient le bois et le soleil. Nathanaël alluma un feu. Le crépitement rompit le silence, comme un soupir. La chaleur monta doucement, enveloppa la pièce comme dans un vieux châle. Le garçon s'installa près de la fenêtre. Il ne posait pas de questions. Pas cette fois-ci. Ses yeux suivaient les flammes. Le monde était calme. Enfin. Le silence pesait pour Nathanaël, qui brisa celui-ci. Le petit enfant semblait avoir pris l'habitude, lui aussi, d'intérioriser ce qu'il ressentait. « Tu veux quelque chose ?» demanda-t-elle. « Non. Juste rester là. » Elle hocha la tête. Elle aussi, elle comprenait ça. Rester là. Pas fuir, ni parler ou se justifier. Juste être là. Seule. Plus tard, une fois la nuit tombée, elle lui donna une couverture et une tasse de lait chaud. Il la but, sans prononcer un mot, les yeux lourds. Elle s'installa dans le fauteuil, un livre sur les genoux, qu'elle n'eut pas le temps d'ouvrir. Puis, il parla, tout doucement, comme s'il chuchotait à la nuit. « Maxou !» Elle releva les yeux. « Pardon ? C'est comme ça qu'on m'appelait, avant tout ça, avant les hommes en noir, avant les silences. C'était ma maman. Elle disait « Maxou, viens là mon chaton !» Il sourit, un vrai sourire, pas un sourire de politesse, pas un sourire de survie. Un sourire qui venait d'un endroit qu'on croyait perdu, un sourire qu'on offre au fond de soi. Nathanaël le regarda longtemps, puis hocha la tête. « Maxou !» répéta-t-elle doucement, comme si elle goûtait le mot pour la première fois. « C'est joli ?» Il s'endormit, peu après, roulé dans sa couverture, les mains sous la joue. Nathanaël resta encore un moment, les yeux rivés sur les flammes. Elle savait qu'il ne resterait pas longtemps, pas demain, en tout cas. Elle ne savait pas exactement pourquoi, mais l'instinct lui disait que la route n'était pas finie. Pas encore. Mais pour cette nuit, au moins, le monde pouvait attendre.